posisyon dio gumu kinantakan. No ko'y kot ko mungin sa samot kinavo ko. Boos no dio piodo inomis di nong ingis no. Iziyaw no pino po hingos di ti ginavo ko. Tinpu po mugunan no tubong ay so kilo tombituon. Iziyaw no titiw mo govit kagaanan ginavo. Ikon sikaan to'y ko itko susaan. Tumoy mo ko itoos ko. Iziyaw no isumantay so ginumuan. Ay so iso kaano mo gohon. Di iyaw o piyodoom kalati ko ginavo ko. Kino'y katanuit ko posisyon ko. Miyagadi ho bohuntong togingo. Tikitin pumunong ko tood soo. Kovo siyan ni inamangun. Pinopiyon tok dito ngoduvo ko ginavaan. Iziyaw no unsub ko itko posisyon diti. Iziyaw no hansan ginavo ko. Iziyaw no iso mantat so ginumuan.